Yang di depan sana kita goyang asal dulu bos. Bersama Renata Top 5. Midang jok penendam jok wain pusi nem gerukan ceenem dai telah piram selapuk pada carem jok pawon pusi nem bete sambal asam jadi sedap minum. Ayo bos. Parante mate bangkang eroan batang ambit-ambit belai joang lalu nojo kapit sing bani petang bulan apa ya arah membaluk sedih koko kadang-kadang nunin badut pantok pagelek penyanyi sedang-sedang tanda nyenduk bare mohon mau kembali Isikulah kangen wain pusinam. Midang jok penendam jok wain pusinam keenam dai tewa piram selapuk pada cara jok pawon pusinam bete sambal asam jadi sedap minum. Kepala si pujoga demen terdatang lendang selaput ternyerongkang melain leje curang kepala si pujoga demen terdatang lendang selaput ternyerongkang parante mate bangkang eoan batang ambit-ambit ambelai ke joang lalu nojo kapit lalu ketuntut minggu bani petang bulan apa ya arah membaluk sedih koko kadang-kadang nunim badut pantok pagerling penyeli sedang-sedang tanda nyenduk pare mahal mau temeli dekulah ini si arup piram dekulah ini si arup piram isikulah kangen wain pusinam isikulah kangen wain pusinam. Thank you. Yo baik terima kasih tentunya buat bos-bosku.